j'aurais dû me coiffer. Merci en tout cas d'être venu, et puis vérifiez juste que vous avez bien coupé votre téléphone, naturellement pour votre bien et le bien des artistes. Merci à vous en tout cas, et très bonne soirée, très bon spectacle. Merci. Merci. Je vais parler de Brassens comme un enfant parle un peu de sa maman. Les enfants sont un petit peu et puis d'ailleurs qu'on nous comprenne bien, enfin qu'on me comprenne bien quand je dis ça, vous comprenez, je n'évoque pas du tout Georges Brassens avec des bigoudis en robe de chambre le matin, mais je veux dire, je ne veux pas du tout disséquer Brassens, je n'en ai pas le droit, et en plus il le fait infiniment mieux que moi. Donc Brassens étant une porte ouverte, je n'ai pas du tout envie de l'enfoncer, j'ai envie simplement de vous faire pénétrer dans son salon et non pas du tout dans sa chambre. Voilà. Brassens a une manière bien à lui de poser certains problèmes. Mais il les pose, il ne les pose pas, il les dépose en réalité. Parce que Brassens, je crois qu'au fond de lui, Brassens ne croit pas aux solutions. Je crois que Brassens ne croit pas aux disciplines que nécessite une solution. Il n'y croit pas, il dépose ça. En réalité, comment vous dire, c'est un arbre de Noël, Brassens. Il ne croit pas qu'il est là pour faire de l'ombre. Il croit simplement qu'il est là pour amener un sourire à des enfants qui regardent ça une nuit de Noël. Et les enfants étant nous, il pose tout de même au bout de ses branches, non pas simplement des boules scintillantes ou des guirlandes, mais il pose certains petits points d'interrogation qui ne scintillent pas, mais qui vibrent au fond de notre cœur. Brassens doit constater une forme d'espoir, il ne doit pas en être fier, parce qu'il est trop intelligent que pour s'envoyer des fleurs, parce qu'il se découvre un peu d'espoir. Et puis d'un autre côté, il se heurte à cette envie de bonheur qu'il doit avoir envie de distribuer du coin de son sourire. J'insiste sur le sourire de Brassens, qui est le plus beau sourire d'homme que je connaisse d'ailleurs. Non, ce n'était pas le radeau de la Méduse. Ce bateau, qu'on se le dise au fond des ports, dise au fond des ports. Il naviguait en père peinard sur la grand-mare des canards et s'appelait les copains d'abord. Les copains d'abord. C'est fluctuate avec mergiture. C'était pas de la littérature. N'en déplaise aux jeteurs de sorts. Aux jeteurs de sorts. Ces matelots et son capitaine n'étaient pas des enfants salauds, mais des amis franco de port, des copains d'abord. C'était pas des amis de luxe, des petits castors et pollux. C'était pas des amis choisis par Montaigne et la Boétie? Sur le ventre, il s'est tapé fort. Les copains d'abord. C'était pas des anges non plus. L'évangile, il l'avait pas lu. Mais ils s'aimaient toutes voiles dehors. Toutes voiles dehors. Jean, Pierre, Paul et compagnie, c'était leur seule litanie, leur credo, leur confiteor aux copains d'abord. Au moindre coup de Trafalgar, c'est l'amitié qui te prenait le quart. C'est elle qui leur montrait le Nord. Leur montrait le Nord. Et quand il leur lançait des SOS, les bras leur en tombaient, tu vois. Les copains d'abord. Au rendez-vous des beaux copains, Ben oui, il n'y avait pas souvent de lapin. Si l'un d'entre eux manquait à bord, c'est qu'il était mort. Oui, mais jamais, au grand jamais, son trou dans l'eau ne se refermait. 100 ans après, qu'aucun de sort, il manquait encore. Des bateaux, j'en ai pris beaucoup. Mais le seul qui ait tenu le coup, Qui n'est jamais viré de bord. mais viré de bord. Naviguer en père peinard. sur la grande-mare des canards. Et s'appelait les copains d'abord. Les copains d'abord. Des bateaux, j'en ai pris beaucoup. Mais le seul qui ait tenu le coup, Qui n'est jamais viré de bord. Mais viré de bord. Naviguait en père peinard sur la grand-mare des canards et s'appelait les copains d'abord. Les copains d'abord. au marché de Brive-la-Gaillarde, à propos de bottes d'oignons, quelques douzaines de gaillardes se crépaient un jour le chignon. À pied, à cheval, en voiture, les gendarmes, mal inspirés, vinrent pour tenter l'aventure d'interrompre les chauffourées. Or, c'est un usage bien établi. Dès qu'il s'agit de rosser les cognes, tout le monde se réconcilie.
Les furies, perdant toute mesure, donnèrent, je vous l'assure, un spectacle assez croquignol. En voyant ces braves Pandores être à 2 doigts de succomber, mais moi, je bichais parce que je les adore. Quand, sous la forme de Maccabée, de la mansarde où je réside, j'excitais les farouches bras des mégères gendarmicides en criant hip hip hip, hurrah! Frénétique, l'une d'elles attache le vieux maréchal des logis et lui fait crier Mauvage, Marois! Vive l'anarchie! Une autre fourre avec rudesse le crâne d'un de ces lourdeaux entre ses gigantesques fesses et le serre comme un étau. La plus grasse de ces femelles, ouvrant son corsage dilaté, matraque à grands coups de mamelle ceux qui passent à sa portée. Et il tombe. Et selon les avis compétents, il paraît que cette hécatombe fut la plus belle de tous les temps. Waouh. Jugeant enfin que leur victime a vécu leur content d'union, ces furies, comme outrage ultime, en retournant à leurs oignons, ces furies, à peine si j'ose le dire tellement c'est bas, leur aurait même coupé les cheveux. Oh, par bonheur, il n'en avait pas. Leur aurait même coupé les cheveux. Mais par bonheur, il n'en avait pas. Poème. Les passants. Je veux dédier ce poème à toutes les femmes qu'on aime pendant quelques instants secrets, à celles qu'on connaît à peine, qu'un destin différent entraîne et qu'on ne retrouve jamais, à celles qu'on voit apparaître une seconde à sa fenêtre et qui, presque s'évanouit, mais dont la svelte silhouette est si gracieuse et fluette qu'on en demeure épanoui, à la compagne de voyage dont les yeux, charmants paysages, font paraître court le chemin qu'on est seul, peut-être à comprendre, et qu'on laisse pourtant descendre sans avoir effleuré la main. À celles qui sont déjà prises, et qui, vivant des heures grises près d'un être trop différent, vous ont, inutile folie, laissé voir la mélancolie d'un avenir désespérant. Chères images aperçues, espérance d'un jour déçu, vous serez dans l'oubli demain. Pour peu que le bonheur survienne, il est rare qu'on se souvienne des épisodes du chemin. Mais si l'on a manqué sa vie, on songe avec un peu d'envie à tous ces bonheurs entrevus, aux baisers qu'on n'osa pas prendre, aux cœurs qui doivent vous attendre, aux yeux qu'on n'a jamais revus. Alors, au soir de lassitude, tout en peuplant sa solitude des fantômes du souvenir, on pleure les lèvres absentes de toutes ces belles passantes que l'on n'a pas su retenir. Quand ils sont tout neufs, qu'ils sortent de l'œuf, du cocon, tous les jeunes blancs-becs prennent les vieux mecs pour des cons. Quand ils deviennent des têtes chenues, des grisons, tous les vieux fourneaux prennent les genoux pour des cons. Moi qui balance entre deux âges, je adresse à tous ce message. Le temps ne fait rien à l'affaire. Quand on est con, on est con. Qu'on ait 20 ans, qu'on soit grand-père, quand on est con, on est con. Entre vous, plus controverse, qu'au caduc, qu'au débutant, petit con de la dernière averse.
Vieux con des neiges d'antan. Petit con de la dernière averse. Vieux con des neiges d'antan. Vous, les cons naissants, les cons innocents, les jeunes cons qui ne le niaient pas, prenez les papas pour des cons. Vous, les cons âgés, les cons usagés, les vieux cons, qui confessez-le, prenez les petits bleus pour des cons. Ah, le temps ne fait rien à l'affaire. Quand on est con, on est con. Qu'on ait 20 ans, qu'on soit grand-père, quand on est con. Mais on est con. Entre vous, plus controverse, qu'au caduc, qu'au débutant. Petit con de la dernière averse, vieux con des neiges d'antan. Petit con de la dernière averse, vieux con des neiges d'antan. Eh ouais. Mourir pour des idées. L'idée est excellente. Moi, j'ai failli mourir de ne pas l'avoir eue. Car tous ceux qui l'avaient, multitude accablante, en hurlant à la mort, me sont tombés dessus. Ils ont su me convaincre, et ma muse insolente, abjurant ses erreurs, se rallie à leur foi, avec un soupçon de réserve toutefois. Mourront pour des idées, d'accord, mais de mort lente. D'accord, mais de mort lente. Jugeant qu'il n'y a pas péril en la demeure, allons vers l'autre monde en marchant, en flânant en chemin, car à forcer l'allure, il arrive qu'on meure pour des idées n'ayant plus cours le lendemain. Or, il n'est pas de chose plus amère, plus désolante en rendant l'âme à Dieu, que de se rendre compte qu'on s'est trompé d'idées, qu'on a fait fausse route. Mourons pour des idées, d'accord, mais de mort lente. D'accord, mais de mort lente. Les saints Jean Bouche d'Or, qui prêchent le martyre, le plus souvent d'ailleurs, s'attardent ici-bas. Mourir pour des idées, c'est le cas de le dire. C'est leur raison de vivre, ils ne s'en privent pas. Dans presque tous les camps, on en voit qui supplantent bientôt Mathusalem dans la longévité. J'en conclus qu'ils doivent se dire en aparté. Mourons pour des idées, d'accord, mais de mort lente. D'accord, mais de mort lente. Des idées réclamant le fameux sacrifice. Les sectes de tout poil en offrent des séquelles. Et la question se pose aux victimes novices. Mourir pour des idées, c'est bien beau, mais lesquelles? Et comme toutes sont entre elles ressemblantes, quand il les voit venir avec leurs gros drapeaux, le sage, en hésitant, tourne autour du tombeau. Mourons pour des idées, d'accord, mais de mort lente. D'accord, mais de mort lente. S'il suffisait encore de quelques hécatombes pour qu'enfin tout changeât, qu'enfin tout s'arrangeât, depuis tant de grands soirs où tant de têtes tombent, au paradis sur terre, on y serait déjà. Mais l'âge d'or est sans cesse remis aux calendes, les dieux ont toujours soif, n'en ont jamais assez. Et c'est la mort toujours recommencée. Mourons pour des idées, d'accord, mais de mort lente. D'accord, mais de mort lente. Oh, vous les bouts de feu, oh vous les bons apôtres, mourrez donc les premiers. Nous vous cédons le pas, mais de grâce, morbleu, laissez vivre les autres. La vie est à peu près leur seul luxe ici-bas. Car enfin la Camarde est assez vigilante, elle n'a pas besoin qu'on lui tienne la faux. Plus de danse macabre autour des échafauds. Mourons pour des idées, d'accord, mais de mort lente. D'accord, mais de mort lente. Une manie de vieux garçon. Moi,
j'ai pris l'habitude d'agrémenter ma solitude aux accents de cette chanson. Quand je pense à Fernande, je bande, je bande. Quand je pense à Félicie, je bande aussi. Quand je pense à Léonore, mon Dieu, je bande encore. Et quand je pense à Lulu, là, je ne bande plus. La bandaison papa, ça ne se commande pas. C'est cette mâle ritournelle, cette antienne virile, qui retentit dans la guérite de la vaillante sentinelle. Quand je pense à Fernande, je bande, je bande. Quand je pense à Félicie, je bande aussi. Quand je pense à Léonore, mon Dieu, je bande encore. Quand je pense à Lulu, là, je ne bande plus. La bandaison papa, ça ne se commande pas. Afin de tromper son cafard, de voir la vie moins terne, tout en veillant sur sa lanterne, chante ainsi le gardien de phare. Quand je pense à Fernande, je bande, je bande. Quand je pense à Félicie, je bande aussi. Quand je pense à Léonore, mon Dieu, je bande encore. Quand je pense à Lulu, là, je ne bande plus. La bandaison papa, ça ne se commande pas. Après la prière du soir, comme il est un peu triste, chante ainsi le séminariste à genoux sur son reposoir. Quand je pense à Fernande, je bande, je bande. Quand je pense à Félicie, oh je bande aussi. Quand je pense à Léonore, oh mon Dieu, je bande encore. Quand je pense à Lulu, là, je ne bande La bandaison papa, ça ne se commande pas. À l'étoile où j'étais venu pour animer la flamme, j'entendis, ému jusqu'aux larmes, la voix du soldat inconnu. Quand je pense à Fernande, je bande, je bande. Et quand je pense à Félicie, je bande aussi. Quand je pense à Léonore, mon Dieu, je bande encore. Mais quand je pense à Lulu, là, je ne bande pas. La bandaison papa, ça ne se commande pas. Et je vais mettre un point final à ce chant salutaire en suggérant aux solitaires d'en faire un hymne national. Quand je pense à Fernande, je bande, je bande. Quand je pense à Félicie, je bande aussi. Quand je pense à Léonore, mon Dieu, je bande encore. Quand je pense à Lulu, là, je ne bande plus. La bandaison papa, ça ne se commande pas. Ah là là, mais c'est bêtise. C'est pas vrai, c'est pas vrai. Voilà. Au village, sans prétention, j'ai mauvaise réputation. Que je me démène ou que je reste quoi, je passe pour un je ne sais quoi. Je ne fais pourtant de tort à personne en suivant mon chemin de petit bonhomme. Mais les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route qu'eux. Non, les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route qu'eux. Le jour 14 juillet, je reste dans mon lit douillet. La musique qui marche au pas, cela ne me regarde pas. Et je ne fais pourtant de tort à personne en n'écoutant pas le clairon qui sonne. Ah, mais les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route qu'eux. Non, non, les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route qu'eux. Ah, c'est vrai. Ah. Tout le monde me montre du doigt. Oh non, ça c'est pas vrai. Non, ça non. Oh. Sauf les muets. Mais ça va de soi. Bah oui. Ah. Quand je croise un voleur malchanceux poursuivi par un cutéreux, je lance la patte. Et pourquoi le taire? Le cutéreux se retrouve par terre. Et je ne fais pourtant de tort à personne en laissant courir les voleurs de pommes. Ah, et les braves gens
n'aiment pas que l'on suive une autre route qu'eux. Non, les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route qu'eux. Tout le monde se rue sur moi. Sauf les cul-de-jatte. Ça va de soi. Pas besoin d'être Jérémie pour deviner le sort qui m'est promis. S'ils trouvent une corde à leur goût, ils me la passeront au cou. Je ne fais pourtant de tort à personne en suivant les chemins qui ne mènent pas à Rome. Mais les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route qu'eux. Non. Les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route qu'eux. Tout le monde viendra me voir pendu. Oh non. Sauf les aveugles. Ah. Bien entendu. C'est vrai. C'est vrai qu'ils sont plaisants, tous ces petits villages, tous ces bourgs, ces hameaux, ces lieux-dits, ces cités avec leurs forteresses, leurs églises, leurs plages. Ils n'ont qu'un seul point faible, et c'est d'être habités. C'est d'être habités par des gens qui regardent le reste avec mépris, du haut de leurs remparts. La race des chauvins, des porteurs de cocardes, des imbéciles heureux qui sont nés quelque part. Les imbéciles heureux qui sont nés quelque part. Maudits soient les enfants de la mère patrie, empalés une fois pour toutes sur le haut de leur clocher, qui vous montrent leur musée, leur tour, leur mairie. Ils vous font du pays natal jusqu'à en loucher. Qu'ils sortent de Paris ou de Rome, ou de Sète, ou du diable Vauvert, ou bien de Zanzibar. Et même de mon cul. Ils s'en flattent, Mazette. Les imbéciles heureux qui sont nés quelque part. Les imbéciles heureux qui sont nés quelque part. Le sable dans lequel douillettent leurs autruches enfouissent la tête. On ne trouve pas plus fin. Et l'air qu'ils emploient pour gonfler leurs baudruches, leurs bulles de savon, c'est un souffle divin. Et petit à petit, ils se montent le cou, jusqu'à penser que le crottin fait par leurs chevaux, même en bois, rend jaloux tout le monde. Les imbéciles heureux qui sont nés quelque part. Les imbéciles heureux qui sont nés quelque part. C'est pas un lieu commun, le lieu de leur naissance. Et ils plaignent de tout cœur les pauvres malchanceux, les petits maladroits qui n'eurent la présence d'esprit de voir le jour chez eux. Quand sonne le tocsin d'un bonheur éphémère contre des étrangers, tous plus ou moins barbares, ils sortent de leur trou pour mourir à la guerre. Les imbéciles heureux qui sont nés quelque part. Les imbéciles heureux qui sont nés quelque part. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, qu'il ferait bon sur la terre des hommes si on y rencontrait cette race incongrue, cette race importune et qui partout foisonne. La race des gens du terroir, des gens du cru. Que la vie serait belle en toutes circonstances. Si vous n'aviez tiré du néant ces jobards,
preuve peut-être même de votre inexistence. Les imbéciles heureux qui sont nés quelque part. Les imbéciles heureux qui sont nés quelque part. C'est à travers des larges grilles que les femelles du canton contemplaient un puissant gorille. Sans souci du qu'en dira-t-on. Avec impudeur, les commères lorgnaient même un endroit précis. Que rigoureusement ma mère m'a défendu de nommer ici. Car au gorille. Tout à coup, la prison bien close où vivait le bel animal s'ouvre. On ne sait pourquoi. Je suppose qu'on avait dû la fermer mal. Le singe, en sortant de sa cage, dit « C'est aujourd'hui que je le perds !» Il parlait de son pucelage. Ah, vous l'avez deviné, j'espère. Patron de la ménagerie criait éperdu « Non de non, c'est assommant car le gorille n'a jamais connu de guenon !» Dès que la féminine engeance sut que le singe était puceau, au lieu de profiter de la chance, elle fit feu des deux fuseaux. Gare au gorille. Celle-là même, qui naguère le lorgnet d'un œil décidé, fuir, prouvant qu'elle n'avait guère de suite dans les idées. D'autant plus vaine était leur crainte que le gorille était un luron supérieur à l'homme dans les trains. Bien les femmes vous le diront. Tout le monde se précipite hors d'atteinte du singe en rue, sauf une vieille décrépite et un jeune juge en bois brut. Voyant que tout se dérobe, le quadrumane accéléra son dandinement vers les robes de la vieille et du magistrat. Bah, soupirait la centenaire. Qu'on pût encore me désirer, ce serait extraordinaire et pour tout dire inespéré. Le juge pensait lui impassible. Qu'on me prenne pour une guenon, c'est complètement impossible. La suite, il prouva que non. Garogorille. Supposez que l'un d'entre vous puisse être, comme le singe, obligé de violer un juge ou une ancêtre. Ouf! Oh ben, non merci. Lequel choisirait-il les deux? Qu'une alternative pareille, un de ces 4 jours m'échoua, c'est, j'en suis convaincu, la vieille qui sera l'objet de mon choix. Gare au gorille. Mais par malheur, si le singe, au jeu de l'amour vaut son prix, c'est en revanche qu'il ne brille ni par le goût ni par l'esprit. Lors, au lieu d'opter pour la vieille, comme aurait fait n'importe qui, il prit le juge à l'oreille. Il l'entraîna dans sa maquille. Gare au gorille. La suite serait délectable. Mais malheureusement, je ne peux vous la dire et c'est vrai. Ça nous aurait fait rire un peu. Allez. Car au moment suprême, le juge criait « Maman, il pleurait beaucoup !» Comme l'homme auquel le jour même, il avait fait trancher le cou. Gare au gorille. La veuve et l'orphelin. Quoi de plus émouvant? Un vieux copain d'école étant mort sans enfant, abandonnant au monde une épouse épatante, j'allais rendre visite à la désespérée et, ne sachant plus où finir ma soirée, je lui tins compagnie dans la chapelle ardente. Pour endiguer ses pleurs, pour apaiser ses maux, je me mis à blaguer et à sortir des bons mots. Tous les moyens sont bons, médecin de l'âme. Bientôt, par la vertu de quelques facéties, la veuve se tenait les côtes, Dieu merci, ainsi que des bossus, tous deux nous rigolâmes. Ma pipe dépassait un peu de mon veston. Aimable, elle m'encouragea. Bourrez-la donc. Côté l'impératif moral ne vous arrête. Si mon pauvre mari détestait le tabac, maintenant la fumée ne le dérange pas. Mais où diantre ai-je mis mon porte-cigarette? À minuit, d'une voix douce de séraphin, elle me demanda si je n'avais pas faim. Ça le ferait-il revenir?
ajouta-t-elle, de pousser la piété jusqu'à l'inanition. Oh, que diriez-vous d'une frugale collation? Et nous fîmes un petit souper aux chandelles. Regardez s'il est beau. Dirait-on pas qu'il dort? Ce n'est certes pas lui qui me donnerait tort de noyer mon chagrin dans un flot de champagne. Quand nous eûmes vidé le deuxième magnum, la veuve était émue, nom d'un petit bonhomme, et son esprit se mit à battre la campagne. Oh mon Dieu, ce que c'est tout de même que de nous, soupira-t-elle en s'asseyant sur mes genoux. Et puis, ayant collé sa lèvre sur ma lèvre, me voilà rassurée, fit-elle. J'avais peur que sous votre moustache en tablier de sapeur, vous ne cachiez coquettement un bec de lièvre. Un tablier de sapeur, ma moustache? Pensez, cette comparaison méritait la fessée. Retroussant l'insolente avec nulle tendresse, conscient d'accomplir somme toute un devoir, mais en fermant les yeux pour ne pas trop en voir. Paf! J'abattis sur elle une main vengeresse. Aïe! Vous m'avez fêlé le postérieur en deux, se plaignit-elle. Et je baissai le front piteux, craignant avoir frappé de façon trop brutale. J'appris par la suite, et j'en fus bien content, que cet état de choses durait depuis longtemps. Menteuse, cette fêlure était congénitale. Quand je levai la main pour la deuxième fois, le cœur n'y était plus, j'avais perdu la voix. Et surtout qu'elle s'était enquise, la bougresse. Avez-vous remarqué que j'avais un beau cul? Et ma main vengeresse est retombée vaincue. Et le troisième coup ne fut qu'une caresse. Autrefois, quand j'étais marmot, j'avais la phobie des gros mots. Et si je pensais merde tout bas, je ne disais pas. Mais aujourd'hui, que mon gagne-pain, c'est de parler comme un turlupin, je ne pense plus merde, pardi. Mais je le dis, je suis pornographe et phonographe, le polisson de la chanson. Afin d'amuser la galerie, je crache des gauloiseries, des pleines bouches de mots crus, tout à fait incongrus. Mais en me retrouvant seul sous mon toit, dans ma psyché, le ventre au doigt, écrit « Va te faire homme incorrect, voire par Y !» Je suis pornographe et phonographe, le polisson de la chanson. Tous les samedis, je vais à confesse, m'accuser d'avoir parlé de fesses. Et je promets faire mon marabout de les mettre tabou. Mais craignant, si je n'en parle plus, finir à l'armée du salut, je remets bientôt sur le tapis les fesses impies. Je suis pornographe et phonographe, le polisson de la chanson. J'aurai sans doute du bonheur et peut-être la croix d'honneur à chanter avec décorum l'amour qui mène à Rome. Mais mon ange m'a dit, turlututu, chanter l'amour t'est défendu, s'il n'éclot pas sur le destin d'une putain. Je suis pornographe du phonographe, le polisson de la chanson. Ma femme est, soit dit en passant, un naturel concupiscent, qui l'incite à se coucher nu sous le premier venu. Mais m'est-il permis, soyons sincères, d'en parler au café-concert, sans dire qu'elle a suraigu, le feu au cul. Je suis pornographe du phonographe, le polisson de la chanson. Le soir, avant le dîner, à mon balcon mettant le nez, je regarde les bonnes gens dans le soleil couchant. Mais m'est-il permis, soyons sincères, de dire que ne me demandez pas de chanter ça si vous redoutez d'entendre ici que j'aime avoir de mon balcon passer les cons. Je suis pornographe du phonographe, le polisson de la chanson. Les bonnes âmes d'ici-bas comptent ferme qu'à mon trépas. Satan va venir embrocher ce mort mal embouché. Mais veuille le grand Manitou pour qui le mot n'est rien du tout, admettre en Saint-Jérusalem à leur blême le pornographe du phonographe, le polisson de la chanson. Allô? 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 Mamie, de grâce, ne mettons pas sous la gorge à Cupidon sa propre flèche. Tant d'amoureux l'ont essayé, qui de leur bonheur ont payé ce sacrilège. J'ai l'honneur de ne pas te demander ta main. Ne gravons pas nos noms au bas d'un parchemin. Laissons le champ libre à l'oiseau, nous serons tous les deux prisonniers sur parole. Au diable les maîtresses queues qui attachent les cœurs aux queues des casseroles.
J'ai l'honneur de ne pas te demander ta main. Ne gravons pas nos noms au bas d'un parchemin. Vénus se fait vieille. Souvent, elle perd son latin devant la lèche frite. À aucun prix, moi je ne veux effeuiller dans le pot-au-feu la marguerite. J'ai l'honneur de ne pas te demander ta main. Ne gravons pas nos noms au bas d'un parchemin. On leur trouve bien des attraits en écoutant Mélusine. L'encre des billets doux pâlit vite entre les feuillets des livres de cuisine. J'ai l'honneur de ne pas te demander ta main. Ne gravons pas nos noms au bas d'un parchemin. Il peut sembler de tout repos de mettre à l'ombre, au fond d'un pot de confiture, la jolie pomme défendue. Mais elle est cuite. Elle a perdu son goût nature. J'ai l'honneur de ne pas te demander ta main. Ne gravons pas nos noms au bas d'un parchemin. De servante n'est pas besoin, et du ménage et de ses soins, je te dispense. Quand l'éternel fiancé, à la dame de mes pensées, toujours je pense. J'ai l'honneur de ne pas te demander ta main. Ne gravons pas nos noms au bas d'un parchemin. La femme qui possède tout en elle, pour donner le goût des fêtes charnelles. La femme qui suscite en nous tant de passions brutales. La femme est avant tout sentimentale. Ouais, ça c'est vrai. Oui. Main dans la main, les longues promenades, les fleurs, les billets doux, les sérénades, les crimes, les folies, pour ces beaux yeux qu'on en commet, la transporte. Mais 95 fois sur 100, la femme s'emmerde en baisant. Qu'elle le taise ou le confesse, c'est pas tous les jours qu'on lui déride les fesses. Non. Les pauvres bougres, convaincus du contraire, sont des cocus. À l'heure de l'œuvre de chair, elle est souvent triste, peu chère. S'il n'entend le cœur qui bat, le corps non plus ne bronche pas. Sauf quand elle aime un homme avec tendresse. Toujours sensible alors à ses caresses. Toujours bien disposée, toujours encline à s'émouvoir. Elle s'emmerde alors sans s'en apercevoir. Ou quand elle a des besoins tyranniques, qu'elle souffre de nymphomanie chronique, c'est elle qui fait passer alors à ses adorateurs de fichus quarts d'heure. 95 fois sur 100, la femme s'emmerde en baisant. Oui, c'est vrai. Qu'elle le taise ou le confesse. C'est pas tous les jours qu'on lui déride les fesses. Les pauvres bougres, convaincus du contraire, sont des cocus. À l'heure de l'œuvre de chair, elle est souvent triste, peu chère. S'il n'entend le cœur qui bat, le corps non plus ne bronche pas. Et encore, laissez bon, mais continue, qu'elle crie pour simuler qu'elle monte nue. C'est pure charité. Les soupirs des anges ne sont en général que de pieux mensonges. C'est à seule fin que le partenaire se croit un amant extraordinaire. Que le coq, imbécile et prétentieux, perché dessus, ne soit pas déçu. 95 fois sur 100, la femme s'emmerde en baisant. Qu'elle le taise ou le confesse, elle sait pas tous les jours qu'on lui déride les fesses. Les pauvres bougres, convaincus du contraire, sont des cocus. À l'heure de l'œuvre de chair, elle est souvent triste, peu chère. S'il n'entend le cœur qui bat, le corps non plus ne bronche pas. Et je vois déjà les commentaires de ceux qui font des châteaux à Cythère. C'est parce que tu n'es qu'un malhabile, un maladroit, qu'elle conserve toujours son sang-froid. Peut-être, mesdames,
Mais si les assauts vous pèsent, de ces petits m'as-tu vu quand je baise? Chantez in petto. 95 fois sur 100, la femme s'emmerde en maison. Qu'elle le taise ou le confesse. C'est pas tous les jours qu'on lui déride les fesses. Les pauvres bougres, convaincus du contraire, sont des cocus. C'est l'heure de l'œuvre de chair. Elle est souvent triste, peu chère. S'il entend le cœur qui bat, le corps non plus ne bronche pas. Non, cette aile n'est pas bâtie. Non, cette terre n'est pas bâtie Sur du sable, sa dynastie. sur du sable, sa dynastie. Il y a peu de chances qu'on détrône le roi des cons. Il peut dormir sur ses oreilles. Il peut dormir ce souverain Sur ses deux oreilles serein. sur ses deux oreilles serein. Il y a peu de chances qu'on détrône le roi des cons. Je tue île, elle nous vous île. Je tue île, elle nous vous île. Tout le monde le suit docile. Tout le monde le suit docile. Il y a peu de chances qu'on détrône le roi des cons. Il est possible au demeurant Il est possible au demeurant qu'on éloge le châtirant. qu'on éloge le châtirant. Mais il y a peu de chances qu'on détrône le roi des cons. Qu'un jour on dise c'est fini. Qu'un jour on dise c'est fini. Au petit roi de Jordanie. Ô petit roi de Jordanie. Mais il y a peu de chances qu'on détrône le roi des cons. Qu'en Abyssinie on récuse. Qu'en Abyssinie on récuse Le roi des rois, le bon Négus. le roi des rois, le bon Négus. Mais il y a peu de chances qu'on détrône le roi des cons. Que sur un air de fandango, Que sur un air de fandango, on congédie le vieux Franco. on congédie le vieux Franco. Mais il y a peu de chances qu'on détrône le roi des cons. Que la couronne d'Angleterre Que la couronne d'Angleterre ce soir demain roule par terre. ce soir demain roule par terre. Mais il y a peu de chances qu'on détrône le roi des cons. Que ça s'est vu dans le passé. Que ça s'est vu dans le passé. Maria le soir renversée. Maria le soir renversée. Mais il y a peu de chances qu'on détrône le roi des cons. Mais il y a peu de chances qu'on détrône le roi des cons.
tous les cœurs se rallient à sa blanche cornette. Si le chrétien succombe à son charme insidieux, le païen le plus sûr, l'athée le plus honnête, se laisserait aller parfois à croire en Dieu. Et les enfants de cœur font teinter leurs sonnettes. Il paraît que, sous sa cornette fatale qu'elle arbore à la messe avec tant de rigueur, cette petite sœur cache, c'est un scandale, une queue de cheval et des accroche-cœurs. Et les enfants de cœur s'agitent dans les stalles. Il paraît que, sous son gros habit de bure, elle porte coquettement des bas de soie. Feston, frivolité, fanfreluche, guipure, enfin, tout ce qu'il faut pour que le diable y soit. Et les enfants de cœur ont des pensées impures. Il paraît que le soir, en voici bien d'une autre, alors que ses consoeurs sont sagement couchées ou débitent pieusement des pattes d'autres, elle se déshabille devant sa psyché. Et les enfants de cœur ont la fièvre, les pauvres. Il paraît qu'à loisir, elle se mire nue, de face, de profil, et même, hélas, de dos, après avoir sans gêne accroché sa tenue aux branches de la croix, comme au porte-manteau. Chez les enfants de cœur, le malin s'insinue. Il paraît que, levant au ciel un œil complice, elle dit « Bravo, Seigneur, c'est du joli travail !» et qu'elle ajoute, avec encore plus de malice, « Oh, la cambrure des reins, ça c'est une trouvaille !» Et les enfants de cœur souffrent d'un vrai supplice. Oh, il paraît qu'à minuit, bonne mère, c'est pire. On entend se mêler dans d'étranges accords la voix énamourée des anges qui soupirent et celle de la sœur criant « Encore! Encore !» Et les enfants de cœur, les malheureux, transpirent. Et monsieur le curé, que ces bruits turlupinent, se dit avec raison que le brave Jésus, avec sa tête hélas déjà chargée d'épines, n'a certes pas besoin d'autre chose dessus. Et les enfants de cœur, branlant du chef, opinent. Tout ça, c'est des faux bruits, des ragots, des sornettes, de basses calomnies par Satan répandues. Pas plus d'accroche-cœur sous la blanche cornette que de queue de cheval, mais un crâne tondu. Et les enfants de cœur en font une binette. Pas de trouble penchant dans ce cœur rigoriste. Sous cet austère habit, pas de ruban suspect. On ne verra jamais la corne au front du Christ. Le vénard sur sa croix peut s'endormir en paix. Et les enfants de cœur se masturber, tout triste. Je vivais à l'écart de la place publique, serein, contemplatif, ténébreux, bucolique, refusant d'acquitter la rançon de la gloire. Sur mon brin de laurier, je dormais comme un loir. Les gens de bon conseil ont su me faire comprendre qu'à l'homme de la rue, j'avais des comptes à rendre, et que, sous peine de choir dans un oubli complet, je devais mettre au grand jour tous mes petits secrets. Trompette de la renommée, vous êtes bien mal embouché. Manquant
quant à la pudeur la plus élémentaire, dois-je, pour les besoins de la cause publicitaire, divulguer avec qui? Et dans quelle position je plonge dans le stupre et la fornication? Si je publie des noms, combien de Pénélope passeront illico pour de fiefs salopes? Combien de bons amis me regarderont de travers? Combien je recevrai de coups de revolver? Trompette de la renommée, vous êtes bien mal embouché. À toute exhibition, ma nature est rétive. Souffrant d'une modestie quasiment maladive, je ne fais voir mes organes procréateurs à personne, excepté mes femmes et mes docteurs. Dois-je, pour défrayer la chronique des scandales, battre le tambour avec mes parties génitales? Dois-je les arborer plus ostensiblement, comme un enfant de cœur porte un saint sacrement? Trompette de la renommée, vous êtes bien mal embouché. Une femme du monde, et qui souvent me laisse faire mes 4 voluptés dans ses quartiers de noblesse, m'a sournoisement passé sur son divan de soie des parasites du plus bas étage qui soit. Sous prétexte de bruit, sous couleur de réclame, ai-je le droit de ternir l'honneur de cette dame en criant sur les toits et sur l'air des lampions: Madame la marquise m'a foutu des morpions. Trompette de la renommée, vous êtes bien mal embouché. Le ciel en soit loué, je vis en bonne entente avec le père Duval, la calotte chantante, lui le catéchumène et moi l'énergumène. Il me laisse dire merde, je lui laisse dire amen. Oui, en accord avec lui, dois-je écrire dans la presse qu'un soir je l'ai trouvé aux genoux de ma maîtresse, chantant la mélopée d'une voix qui susurre, tandis qu'elle lui cherchait des poux dans la tonsure. Trompette de la renommée, vous êtes bien mal embouché. Avec qui, ventre bleu, faut-il donc que je couche pour faire parler un peu la déesse sans bouche? Faut-il qu'une femme célèbre, une étoile, une star, vienne prendre entre mes bras la place de ma guitare? Pour exciter le peuple et les folliculaires, qui est-ce qui veut me prêter sa croupe populaire? Qui est-ce qui veut me laisser faire in naturalibus un petit peu d'alpinisme sur son mont de Vénus? Trompette de la renommée, vous êtes bien mal embouché. Sonnerait-elle plus fort, ces divines trompettes, si comme tout à chacun j'étais un peu tapette? Si je me déhanchais comme une demoiselle et donnais tout à coup des allures de gazelle? Mais je ne sache pas que ça profite assez drôle de jouer le jeu de l'amour en inversant les rôles. Que ça confère à ma gloire une once de plus-value. Le crime pédérastique aujourd'hui ne paie plus. Tu as fait un petit tour d'horizon? Oui. Après ce tour d'horizon des 1001 recettes, qui vous valent à coup sûr les honneurs des gazettes, j'aime mieux m'en tenir à ma première version et chanter et me gratter le ventre en chantant mes chansons. Si le public en veut, je les sors dardard, s'il n'en veut pas, je les remets dans ma guitare. Refusant d'acquitter la rançon de la gloire sur mon brin de laurier, je m'endors comme un loir. Trompette de la renommée, vous êtes bien mal embouché. Si vous y tenez tant, parlez-moi des affaires publiques. Encore que ce sujet me rende un peu mélancolique. Mais parlez-moi toujours, je ne vous en tiendrai pas rigueur. Sauf le respect que Il y a toujours des chantres il y a bellants toujours qui si, des chantres bellants qui taquinent la muse érotique, les poètes galants qui lèchent le cul d'Aphrodite, les auteurs courtois qui vont en se frappant le cœur. Parlez-moi d'amour et je vous fous mon poing sur la gueule. Sauf le respect que je vous dois. Naguère, mes idées reposaient sur la non-violence.
Mon agressivité, je l'avais réduite au silence. Mais tout tourne court. Ma compagne était une gueuse. Alors, parlez-moi d'amour! Et je vous fous mon poing sur la gueule! Sauf le respect que je vous dois. Ancien enfant trouvé, n'ayant ni père ni mère, coiffée d'un chaperon rouge, elle s'en fut, ironie amère, portée d'une soi-disant galette à son aïeul. Parlez-moi d'amour! Et moi, je vous fous mon poing sur la gueule! Sauf le respect que je vous dois. Je l'attendis un soir. Je l'attendis jusqu'à l'aurore. Je l'attendis un an. Pour peu, je l'attendrai encore. Alors, parlez-moi d'amour. Et je vous fous mon poing sur la gueule. Sauf le respect que je vous dois. Cupidon, ce salaud, en un geste qui chez lui n'est pas rare, avait trempé sa flèche dans le curare. Le filtre magique avait tout du bouillon d'11 heures. Ah, parlez-moi d'amour. Et je vous fous mon poing sur la gueule. Sauf le respect que je vous dois. Ainsi qu'il est fréquent, sous la blancheur de ses pétales, la marguerite cachait une tarentule, un crotale, une vraie vipère, lubrique et visqueuse. Parlez-moi d'amour, et je vous fous mon poing sur la gueule. Sauf le respect que je vous dois. Que le 7e ciel sur ma tête retombe, lorsque le désespoir m'aura mis au bord de la tombe. Cet ultime discours s'exhalera de mon linceul. Alors parlez-moi d'amour, et je vous fous mon poing sur la gueule. Sauf le respect que je vous dois. J'ai plaqué mon chêne comme un saligo. Mon copain le chêne, mon alter ego. On était du même bois, un peu rustique, un peu brut, dont on faisait n'importe quoi, sauf naturellement les flûtes. J'ai maintenant des frênes, des arbres de Judée, tous de bonnes graines d'autofutées. Mais toi tu manques à l'appel. Ma vieille branche de campagne, mon seul arbre de Noël, mon mât de cocagne. Auprès de mon arbre, je vivais heureux. J'aurais jamais dû m'éloigner de mon arbre. Auprès de mon arbre, je vivais heureux. J'aurais jamais dû le quitter des yeux. Je suis un pauvre type, j'aurais plus de joie. J'ai jeté ma pipe, ma vieille pipe en bois, qui avait fumé sans se fâcher, sans jamais me brûler la lippe. Le tabac de la vache enragé dans sa bonne vieille tête de pipe. J'ai des pipes d'écume, ornées de fleurons, de ces pipes qu'on fume, en levant le front. Mais je retrouverai plus ma foi dans mon cœur, ni sur ma lippe, le goût de ma vieille pipe en bois. Sacré nom d'une pipe. Auprès de mon arbre, je vivais heureux. J'aurais jamais dû m'éloigner de mon arbre. Auprès de mon arbre, je vivais heureux. J'aurais jamais dû le quitter des yeux. Le surnom d'infâme me va comme un gant. D'avec que ma femme, j'ai foutu le camp. Parce que depuis tant d'années, ce n'était pas une sinécure de lui voir tout le temps le nez au milieu de la figure. Je bats la campagne pour dénicher la nouvelle compagne. Valencella qui, bien sûr, laissait beaucoup trop de pierres dans les lentilles. Mais se pendait à mon cou. Quand je perdais mes billets. Près de mon arbre, j'aurais jamais dû m'éloigner de mon arbre. Auprès de mon arbre, je vivais heureux. J'aurais jamais dû le quitter des yeux. J'avais une mansarde pour tout logement, avec des lézardes sur le firmament. Je le savais par cœur depuis, et pour apaiser la course,
J'ai emmené mes belles de nuit faire un tour sur la Grande Ourse. J'habite plus de Mansarde. Il peut désormais tomber des hallebardes, je m'en bats l'œil, mais si quelqu'un monte aux cieux, moins que moi, j'y paye des prunes. Ça fait 107 ans, qui dit mieux que j'ai pas vu la lune. Près de mon arbre, je vivais heureux. J'aurais jamais dû m'éloigner de mon arbre. Près de mon arbre, je vivais heureux. J'aurais jamais dû te quitter des yeux. Bien que ces vaches de bourgeois Bien que ces vaches de bourgeois les appellent des filles de joie. les appellent des filles de joie. C'est pas tous les jours qu'ils rigolent, hein. Parole. Parole. C'est pas tous les jours qu'elles rigolent. Car même avec des pieds de grue, Car même avec des pieds de grue. Faire les 100 pas le long des rues. faire les 100 pas le long des rues, c'est fatigant pour les guiboles. Parole. Parole. C'est fatigant pour les guiboles. Non seulement elles ont des corps, Non seulement elles ont des corps, des œils de perdrix, mais encore. des œils de perdrix, mais encore. C'est fou ce qu'elles usent de grolles. Parole. Parole. C'est fou ce qu'elles usent de grolle. Il y a des clients, il y a des salauds Il y a des clients, il y a des salauds qui se trempent jamais dans l'eau. qui se trempent jamais dans l'eau. Faut pourtant qu'elles les cajolent. Parole. Parole. Faut pourtant qu'elles les cajolent. Qu'elles leur fassent la courte échelle Qu'elles leur fassent la courte échelle. pour monter au 7e ciel. Pour monter au 7e ciel. Les sous, croyez pas qu'elles les volent. Parole. Parole. Les sous. Croyez pas qu'elles les volent. Elles sont méprisées du public. Elles sont méprisées du public. Elles sont bousculées par les Elles flics. sont bousculées par les flics. Et menacées de la vérole. Parole. Parole. Et menacées de la vérole. Bien que toute la vie, elles fassent l'amour, Bien que toute la vie, elles fassent l'amour. qu'elles se marient 20 fois par jour, Qu'elles se marient 20 fois par jour. la noce, et jamais pour leur fiole. Parole. Parole. La noce. Et jamais pour leur fiole. Fils de Pécor et de Minus, Fils de Pécor et de Minus. ris pas de la pauvre Vénus, Ris pas de la pauvre Vénus. la pauvre vieille casserole. Parole. Parole. La pauvre vieille casserole. Il s'en fallait de peu, mon cher, Il s'en fallait de peu, mon cher, que cette putain ne fût ta mère. que cette putain ne fût ta mère. Cette putain dont tu rigoles. Parole. Parole. Cette putain dont tu rigoles. Elle est à toi, cette chanson, toi l'Auvergnat, qui sans façon m'a donné 4 bouts de bois quand dans ma vie il faisait froid. Toi qui m'as donné du feu quand les croquantes et les croquants, tous les champs bien intentionnés, m'avaient fermé la porte au nez. Ce n'était rien qu'un feu de bois, mais il m'avait chauffé le corps. Et dans mon âme il brûle encore à la manière d'un feu de joie. Toi l'Auvergnat, quand tu mourras, quand le croque-mort t'emportera, qu'il te conduise à travers ciel, ô Père éternel. Elle est à toi, cette chanson, toi l'hôtesse, qui sans façon m'a donné 4 bouts de pain quand dans ma vie il faisait faim. Toi qui m'ouvris ta huche quand les croquantes et les croquants, tous les gens bien intentionnés, s'amusaient à me voir jeûner. Ce n'était rien qu'un peu de pain, mais il m'avait chauffé le corps. Et dans mon âme il brûle encore à la manière d'un grand festin. Toi l'hôtesse, quand tu mourras, quand le croque-mort t'emportera, qu'il te conduise à travers ciel, ô Père éternel. Elle est à toi, cette chanson, toi l'étranger, qui sans façon, d'un air malheureux m'a souri lorsque les gendarmes m'ont pris. Toi qui n'as pas applaudi quand les croquantes et les croquants, tous les gens bien intentionnés, riaient de me voir amener. Ce n'était rien qu'un peu de miel, mais il m'avait chauffé le corps. Et dans mon âme, il brûle encore à la manière d'un grand soleil. Toi l'étranger, quand tu mourras, quand le croque-mort t'emportera, qu'il te conduise à travers ciel, ô Père éternel. Rien n'est jamais acquis à l'homme. Ni sa force, ni sa faiblesse, ni son cœur. Et quand il croit ouvrir ses bras, son ombre est celle d'une croix. Et quand il croit serrer son bonheur, il le voit. Sa vie est un étrange et douloureux divorce. Il n'y a pas d'amour heureux. Sa vie, elle ressemble à ces soldats désarmés. On avait habillé pour un autre destin.
peut leur servir de se lever matin, eux qu'on retrouve au soir, désarmés, incertains. Dites ces mots, ma vie, et retenez vos larmes. Il n'y a pas d'amour heureux. Mon bel amour, mon cher amour, ma déchirure, je te porte dans moi comme un oiseau blessé. Et ceux-là, sans savoir, nous regardent passer, répétant après moi les mots que j'ai tressés et qui pour tes grands yeux tout aussitôt moururent. Le temps d'apprendre à vivre, il est déjà trop tard. Que pleurent dans la nuit nos cœurs à l'unisson. Ce qu'il faut de malheur pour la moindre chanson, ce qu'il faut de regret pour payer un frisson, ce qu'il faut de sanglots pour un air de guitare. Il n'y a pas d'amour heureux. Il n'y a pas d'amour qui ne soit à douleur. Il n'y a pas d'amour dont on ne soit meurtri. Il n'y a pas d'amour dont on ne soit flétri. Et pas plus que de toi, l'amour de la patrie. Il n'y a pas d'amour qui ne vive de pleurs. Il n'y a pas d'amour heureux. Mais c'est notre amour à tous deux. Prince des monts en l'air et de la cambriole. Toi qui eus le bon goût de choisir ma maison, tandis que je colportais mes gaudrioles, en ton honneur, j'ai composé cette chanson. Sache que j'apprécie à sa valeur le geste qui te fit bien fermer la porte en repartant, de peur que les rôdeurs n'emportassent le reste. Les voleurs comme il faut, c'est rare de ce temps. Tu ne m'as dérobé que le strict minimum, délaissant, dédaigneux, l'exécrable tableau l'on m'avait offert à mon anniversaire. Quel bon critique d'art, mon salaud, tu ferais. Autre signe indiquant toute absence de tard. Respectueux du brave travailleur, tu n'as pas cru décent de me priver de ma guitare. Solidarité sainte de l'artisanat. Pour toutes ces raisons, vois-tu, je te pardonne sans arrière-pensée. Après mûr examen, ce que tu m'as volé, mon vieux, je te le donne. Ça pouvait pas tomber en de meilleures mains. D'ailleurs, moi qui te parle, avec mes chansonnettes, si je n'avais pas rencontré le succès, j'aurais, tout comme toi, pu virer malhonnête. Je serais devenu ton complice. Qui sait? En vendant ton butin, prends garde au marchandage. Ne va pas tout lâcher en solde receleur. Tiens alors la dragée haute, en évoquant l'adage qui dit que ces gens-là sont pis que les voleurs. Fort de ce que je n'ai pas sonné les gendarmes, ne te crois pas du tout tenu de revenir. Ta moindre récidive abolirait le charme. Laisse-moi, je t'en prie, sur une bonne impression.
compte en l'air, mon ami. Que mon bien te profite. Que Mercure te préserve de la prison. Et pas trop de remords. D'ailleurs, nous sommes quittes. Après tout, ne te dois-je pas une chanson? Post-scriptum. Si le vol est l'art que tu préfères, ta seule vocation, ton unique talent, prends donc pignon sur rue. Mets-toi dans les affaires et tu auras les flics même comme chaland. Parlez-moi de la pluie, et non pas du beau temps. Le beau temps me dégoûte et me fait grincer les dents. Le bel azur me met en rage. Car le plus grand amour qui me fut donné sur terre, je le dois au mauvais temps, je le dois à Jupiter. Il me tomba d'un ciel d'orage. Par un soir de novembre, à cheval sur les toits, un vrai tonnerre de Brest avec des cris de putois allumait ses feux d'artifice. Bondissant de sa couche en costume de nuit, ma voisine affolée vint cogner à mon nuit en réclamant mes bons offices. Je suis seule et j'ai peur, ouvrez-moi par pitié. Mon époux vient de partir faire son dur métier. Pauvre malheureux mercenaire contraint de coucher dehors quand il fait mauvais temps. Pour la bonne raison qu'il est représentant d'une maison de paratonnerre. En bénissant le nom de Benjamin Franklin, je l'ai mise en lieu sûr, entre mes bras câlins. Et puis l'amour a fait le reste. Toi qui sèmes des paratonnerres à foison, que n'en as-tu planté sur ta propre maison? Erreur, on ne peut plus funeste. Quand Jupiter alla se faire attendre ailleurs, la belle, ayant enfin conjuré sa frayeur et retrouvé tout son courage, rentra dans ses foyers faire sécher son mari, en me donnant rendez-vous le jour d'intempérie. Rendez-vous au prochain orage. À partir de ce jour, j'ai consacré ma vie à contempler les cieux, à regarder passer les nues, à lorgner les stratus, à guetter Nimbus, à faire les yeux doux au moindre cumulus. Mais elle n'est pas revenue. Son petit bonhomme de mari avait tant fait d'affaires, tant vendu ce soir-là de petits bouts de fer, qu'il était devenu millionnaire. L'avait emmené vers des pays toujours bleus, vers des pays imbéciles où jamais il ne pleut, où on ne sait rien du tonnerre. Dieu fasse qu'on m'a complainte aille tambour battant, lui parler de la pluie, lui parler du gros temps auquel on a tenu tête ensemble. Lui compter qu'un certain destin dans le mille de mon cœur a laissé le dessin d'une petite fleur qui lui ressemble. Les gens qui voient de travers pensent que les bons vers sont faits pour les impotents ou les ventripotents. Mais à l'inverse, c'est notoire, ils sont là pour accueillir quelque temps les amours débutants. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, en se foutant pas mal du regard oblique des gens honnêtes. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, en se disant des « je t'aime » pathétiques, ont des petites gueules bien sympathiques. Ils se tiennent par la main, parlent du lendemain, du papier bleu d'azur que revêtiront les murs de leur chambre à coucher. Ils se voient déjà, elle cousant, lui fumant, dans un bien-être sûr, et choisissent le prénom de leur premier enfant. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics. En se foutant pas mal du regard oblique des passants honnêtes. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics. En se disant des « je t'aime » pathétiques, ont des petites gueules bien sympathiques. Mais quand la sainte famille machin croise sur son chemin deux de ses malappris, elle leur décoche hardiment des propos venimeux. N'empêche que toute la famille, le père,
Père, la Mère, la Fille, le Fils et le Saint-Esprit aimeraient bien de temps en temps se trouver à leur place. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, en se foutant pas mal du regard oblique des passants honnêtes. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, en se disant des « je t'aime » pathétiques ont des petites gueules bien sympathiques. Mais quand les mois auront passé, que leurs beaux rêves flambants seront apaisés, alors ils se rendront compte que c'est au détour d'une de ces rues qu'ils ont vécu le plus beau morceau de leur amour. Ah, les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics. Bancs publics. En se foutant pas mal du regard oblique des passants honnêtes. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics. Bancs publics. En se disant des « je t'aime » pathétiques ont des petites gueules bien sympathiques. Les chansons de salle de garde ont toujours été de mon goût. Et je suis bien malheureux car de nos jours, on n'en crée plus beaucoup. Pour ajouter au patrimoine folklorique des carabins, j'en ai fait une putain de moine. Plaise à Dieu qu'elle plaise aux copains. Plaise à Dieu qu'elle plaise aux copains. Ancienne enfant de Marie Salope, Mélanie, la bonne au curé, dedans ses trompes de Fallope, s'introduit des cierges sacrés. Oh. Des cierges à la cire d'abeille, plus onéreux, mais bien meilleur. Plus onéreux, mais bien meilleur. Dame, la qualité se paye. À Saint-Sulpice, comme ailleurs. À Saint-Sulpice, comme ailleurs. Quand son bon maître lui dit « Est-ce trop vous demander, Mélanie, de n'user par délicatesse que des cierges non encore bénis ?» Du tac au tac, elle réplique « Moi, je préfère qu'il le soit. Moi, je préfère qu'il le soit, car je suis bonne catholique. » Elle a raison, ça va de soi. Elle a raison, ça va de soi. Son mari, pris dans la tempête, la Pimpolaise était en train de vouer, c'était pas si bête, un cierge au patron des marins. Ce pieux flambeau qui vacille, Mélanie se l'est octroyé. Alors le saint, cet imbécile, laissa le marin se noyer. Oh, laissa le marin se noyer. Les bons fidèles qui désirent garder pour eux, sur le chemin des processions, leur bout de cire, doivent le tenir à quatre mains. Car quand elle s'en mêle, Sainte Vierge, elle cause un désastre, un malheur. Elle cause un désastre, un malheur. La Saint-Barthélemy des Cierges, c'est le jour de la chandeleur. C'est le jour de la chandeleur. Souvent, quand elle les abandonne, les cierges sont périmés. La Sainte Famille nous pardonne, plus moyen de les rallumer. Comme elle remue, comme elle se cabre, comme elle fait des soubresauts, comme elle fait des soubresauts en retournant au candélabre. Ils sont souvent en petits morceaux. Et comme elle n'est pas de glace, parfois quand elle les restitue et qu'on veut les remettre en place, ils sont complètement fondus. Et comme en outre elle n'est pas franche, il arrive 9 fois sur 10. Il arrive 9 fois sur 10 que sur un chandelier à 7 branches, elle n'en rapporte que 6. Elle n'en rapporte que 6. Mélanie, à l'heure dernière, a peu de chance d'être élue. Au
cul béni de cette manière, aucune espèce de salut. Aussi, chrétiens, mes bien chers frères, c'est notre devoir, il est temps de nous employer à extraire cette âme des griffes de Satan. Cette âme des griffes de Satan. Je propose que l'on achète un cierge abondamment béni, qu'on fera brûler en cachette de Mélanie. En cachette, car cette salope serait fichue de se l'enfoncer dedans ses trompes de Fallope, et tout serait à recommencer. Et tout serait à recommencer. Non, ce n'était pas le radeau de la Méduse, ce bateau, qu'on se le dise au fond des ports, dise au fond des ports. Il naviguait en père peinard, sur la grand-mare des canards, et s'appelait les copains d'abord, les copains d'abord. Ces fluctuates, net mergiture, c'était pas de la littérature, n'en déplaise aux jeteurs de sorts, aux jeteurs de sorts. Son capitaine et ses matelots, ce n'étaient pas des enfants de salauds, mais des amis franco de bord, des copains d'abord. C'était pas des amis de luxe, des petits castors et pollux, des gens de Sodome et Gomorre, Sodome et Gomorre. C'était pas des amis choisis par Montaigne et la Boétie. Sur le ventre ils se tapaient fort, les copains d'abord. C'était pas des anges non plus, l'évangile ils l'avaient pas lu, mais ils s'aimaient toute voile dehors, toute voile dehors. Jean-Pierre, Paul et compagnie, c'était leur seule litanie, leur credo, leur confiteor, les copains d'abord. Au moindre coup de Trafalgar, c'est l'amitié qui prenait quart, c'était qui leur montrait le nord, leur montrait le nord. Et quand ils étaient en détresse, leur balançaient des SOS, on aurait dit des sémaphores, les copains d'abord. Au rendez-vous des bons copains, il n'y avait pas souvent de lapin. Quand l'un d'entre eux manquait à bord, c'est qu'il était mort. Il n'est jamais au grand jamais, son trou dans l'eau se refermait. Sans fait aucun de sort, il manquait encore. Des bateaux j'en ai pris beaucoup, mais le seul qui est tenu le coup, qui n'est jamais viré de bord, mais viré de bord. Naviguer en père et canard, sur la grand-mare les canards, et s'appeler les copains d'abord, les copains d'abord. Des bateaux j'en ai pris beaucoup, mais le seul qui est tenu le coup, qui n'est jamais viré de bord, mais viré de bord. Naviguer en père et canard, sur la grand-mare des canards, et s'appeler les copains d'abord, les copains d'abord. Thank you.
Merci à vous d'être venus ce soir. Je vais prendre ma petite liste pour être sûr de ne pas écorcher le nom de tout le monde. Avec Carole Carré. Tita. Véronique Delabarre. Pascal Duchossois. Christine Ascoët. Karina Coconnet. Jean-Luc Lessard. Christophe Levasseur. Manuel Rachowski. Marie-Christine Sade. Mathilde Savet. Et moi. Stéphane Levacher. À la mise en scène de ce spectacle, Karine Cady qui n'est pas là ce soir. À la régie, Martin. Et je tenais à remercier Pascal Duchossois pour les décors. Merci infiniment d'être venu ce soir. Ah, il y a des triches.